Amen. Lineneke libuza iziphoselelo. Amen. Umuhade beyiduko nisuka ngapha umhlaba seMonfred. Kodwa kubalekile nokukhulu enhlizweni yami simsiwe. Amen. Ngacholwa inkosi. Amen. Ngiyamthanda uYesu kakhulu because lo nto kumile ixabiso elikhulu. Amen. Because ngathola inzuzo. Amen. Ngaye uKristu. Amen. Hallelujah. So ngiyabulisa lonke ngeligama likaYesu. Amen. Amen. Molweni paske. Amen. Hallelujah. Amen. So sizofumana izwi bazalwane singachitha isikhathi. Amen. Siyaqonisela ke mona ngesibasayithe nokuyithetha lonto zofika late nokukhathala. Amen. But into esiyithandayo thanda bazifumene lenkonzo. Amen. Because iyona nkonzo bengihalela because basike iqala kule nkonzo. Amen. So yona nto besiyithandaza bathi Nkosi nceda sifumane lenkonzo yamazwi astrike. Amen. So sizofumana izwi lethu bazalwane, izwi lesihlanu. Hallelujah. Ngokhawuleza. Amen. Sincwadi zikaJohn. Hallelujah. Chapter 19. Amen. From verse number 28. Sacela namfowethu ukufundele pha. Yakwazi amanje ukubulisa. Amen. Ukubulisa mfowethu. Amen. Ngicela ufundele pha ku-28. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto zifezekile ukuze sifezeke isibhalo wathi ndinxaniwe. Amen. Amen. Kunamazwi apha before athi ndinxaniwe elithi iBhayibheli ukuze sifezeke ntoni isibhalo. Amen. Cela si understand the word ukuze kufezeke isibhalo abese kethi ngithini. Amen. Athi ndinxaniwe. Praise God. Amen. Khona umhloti aqonhlwa inxaniwe inhliziyo. Inxaniwe Lenkonzo imehlela uYesu emva kwexesha elininzi. Hallelujah. Edlule enkundleni zamatyala. Hallelujah. And ke lenkonzo ike yenzeka before yenzeke uYesu yenzekile kuPilato. Amen. Because uPilato uma bephaya enkundleni zamatyala uthiwa waphuma isihlandlo zasithathu. Because unxaniwe ukuyazi le ndoda. Amen. Because uPilato uyibona le ndoda ngenye indlela
yena abantu abangayiboni ngayo bona. So ngicela niyibambe lenizo umthetho lo. uPilato uzamana nokubavezela ukuthi eneneni uyinyana kaThixo lo, because kwentala uba kwaliphenyulula kweliba kwaliveza akathola ikala and athi atsho nathi ndifumana ityala kulo. Amen. So eyona minxanelweyo uPilato ukuba azane naye uba ngubani, because okwesithathu uthe wambuza uba ungubani wena, kuthiwa wathula uYesu wangathethi. Uzothi okwesibili athi ubusazi na ukuba mna Pilato ndinalo igunya lokuba ndikunikele ubethelwe okanye ndikuyeke ukhululwe. Kulapho phendula khona ke ngokuYesu athi nakanye nawe ligunya olinikiweyo unikwe ubani? uThixo. If uThixo bengathandi ngaba ngakunikani lelo gunya. Kulapho ethethe isigqibo khona uPilato. Amen. Waya kubo. Amen. Bathi ke bona kuye kusuka ndinikhulile lebani because kwakhona nomunye wekhona. Amen. Babe babini abazalwane bathi bona uYesu Kristu mbethelele phi emnqamlezweni. So mamelane uyaphuma uYesu ubethiwe yonke lento yenzekile. Amen. Kuthiwa ngoba amandla ayesephelile igazi liphumile. Amen. Emzimbeni because amazwi amane wayesewagqibile ngemuva, wayeselelwe ngamazwi amabili. But yabona ukuthi noma ngidinga i-energy because alikwazi ukufikelela because wayefuna ukudlulisa i-message. That is why sengibethi nginxaniwe wadinga into engambooster ukuze agqibezele because wayebona ukuthi okusebenzekile ke ngasakuphikiwe. Nami neyimali lenza moyitshela bazalwane. Ubethiwe lo muntu ulinyaziwe yonke lento yenziwe kuye. But kuthiwa kwakufuneka kunyanzele kwa ngokuzalisa into isibhalo ukuthi bezwayibona ukuthi isibhalo sesitheni sesizalisekile uthi yebo nginaniwe. Naniwe. Biza kwegama lomncane. Eligama lomncane lithetha into enye mara lithetha into ezininzi. Bathi siyambona uYesu uthi nginaniwe bona bacingela ubuncane lwamanje. Amen. Kanti uYesu wethu uyabona ukuthi kunxanela ukushintsha impilo zabo baguquke esonweni because ipurpose okanye injongo ngaye uYesu esiphambanweni okukutshintsha impilo yethu because thina sasinesono which means wakuphelisa isono. So uyabona ukuthi na isono ugqitywe umsebenzi wenzekile. Haleluya. Uthi yebo ngidinxaniwe. Amen. Uyinhlupho ke bangcwele ukuba umzalwane ongancane. That is why ngeke igama lithetha into ezininzi. Ngongeze ukuthi unxanwe kanti unxanwe into engekhoyo. Ngeke iphindele nawe. Unganxanwa mara ekaYesu yona into imnandi because wayenxanela ukushintsha impilo yethu. But kwezi insuku abazali banxanela into esingazazi. And kuyingozi futhi nokuba umzalwane ongancane. That is why azohlala inxanwe inhliziyo inxanela abani uThixo. Uyayithola lo mntana uthi yaya inhliziyo inxanela abani uThixo. Uwanga unxanelwe ntoni? Sifuna abantu abazonxanwa benxanela ukushintsha impilo yabo. Sifuna abantu abazonxanwa benxanela ukushintsha ifuture yabo. Sifuna abantu abazonxanwa benxanela ukushintsha into zabo. Hayi abantu abazonxanela into ezingekhoyo. Unxanelwe wentoni wena namhlanje? Ngoba wanxanelwa. Amen. Ukuze uguquke. Isibona sibahle kangaka sithi sinoYesu. Unento yasinxanela. Asizanga wethu amandla. Kodwa ukuphila kusenkosini. Khona wanxanwa, khona wabethwa, khona walinyazwa ngenxa yempilo yethu ukuze sibe nobomi obungunaphakade. Sizophuma sihambe bangcwele okanye siphinde siyele emakhaya emzekelo okanye semakhaya ingase ufunyanelwe into entsha. Babona abantu ukuthi enene na usafana nalo muntu oqala.